Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa. Na·simang da·alni koborrangko knae ra·angskana gita man·gen. Aro gitalgipa mande ong·genchimode na·simang subscribe aro like ka·e donatpachina anga na·simang sakantikon mol·mola. Da·alni koborrangko parakatenga. Jatgnini gisepo kajia golmalrang ong·anichi so·so jengjeng ong·anggipa Manipur a·doko rakkie donako man·enggipa a·song gipinchi niamgi katbange donggipa manderangni biometric datarangko Manipur sorkari ra·chimongna gita a·bachengataha. Iako dakani bidingo kobolna parakatani gita gipin a·songrangchini katbrangbae niamgri songdonggipa manderang jeba ong·gija dakgipa cholrangchi India a·songo songdongkamna man·ani bilko dake ka·e ra·na man·jana gita miksongani ong·enga. Unbaksana manderangni biometric datako chimonganichi gimikni gimin ma·sie ra·ani database-ko a·bachengate on·ako niamgri katbrangbae songdonggipa manderangni gimin ma·sina aro uamangko songtangchi watpilatanio nambate kamrangko ka·na authority-rangna dakchakaniko on·na gita miksonganiba ong·jola. Ia naljokaniko on·ani kamko a·bachengatanichi India a·songo songdongkamgiparangna kakket ong·aniko rakkiani gisepo a·doko songdonggipa manderangna aro gamrangna naljokaniko on·na gita Manipur sorkari nangnikenganiko nikna gita man·enga. Manipurni minggipin koborrang. So·so jengjeng ong·gipa Manipur a·dokona salgnina dingtangmancha wenbae a·dokni dingtang dingtang biaprangchi aro neng·nikaniko ga·akgipa nokdangrangna nirok simsakaniko on·enggipa relief camp-rangchi re·ange manderangko gronganio ma·sie ra·na man·anirango pangchake warachakgipa dolni pal ong·e Indian National Developmental Inclusive Alliance India-oni sokbagipa sak 21 MP-rang Robibar salo Manipurni Governor Ma Anusuiya Uikey-ko Raj Bhavan-o grongenba memorandum-ko on·angaha ine Congress dolni MP Pa Adhir Ranjan Chowdhury kobolna aganangaha. Da·alni koborrangde iarangsan ra·baa, nisoenggipa sakantikon mitela.